dab neeg Muaj Koob pab Yeeb Ntsha yaj yuam txoj kev hlub. Nyob rau hauv ib lub zog Hmoob, txawm muaj ib tug pog laus laus hu ua Poj Ntsuam no nrog rau nws tus tub tus nyab thiab tus me tub xeeb ntxwv uas tseem me me. Nkawd nyob ua lub neej txom txom nyem los txoj hmoov tsis muaj, tus tub tus nyab tseem tso nws tseg lawm, tshuav tus me tub xeeb ntxwv hu ua Muaj Koob no nrog rau Poj Ntsuam uas yog nws pog nyob xwb. Txij ntawd los nkawd ob pog tub lub neej haj yam txom nyem tshaj qub. Ntau xyoo dhau los mus, nkawd ob pog tub lub neej yeej tseem txom nyem li qub. Muaj Koob ces niaj hnub mus thov noj thov haus rau zej rau zog xwb, kuj ua rau neeg zej zog ntxub ntxub thiab cem cem Muaj Koob kawg nkaus li. Vim Muaj Koob yog ib tug me nyuam ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub, ces neeg zej zog tus yuav cem li cas los muaj. Qee zaus Muaj Koob ntsib tau tus neeg txawj xav, ces luag kuj muab ib qho mov rau Muaj Koob, nws nqa los rau nkawd ob pog tub noj. Tej hnub Muaj Koob thov tau mov, ces Muaj Koob kuj nqa los rau nkawd ob pog tub noj luag ntxhi. Muaj tej hnub Muaj Koob thov tsis tau mov ces Muaj Koob kuj mus dawj qos ntoo coj los hau rau nkawd ob pog tub noj xwb. Ntau xyoo dhau los mus, Muaj Koob kuj loj hlob tiav ib tug me nyuam hluas nraug zoo zoo nraug lawm. Muaj Koob mam li mus ua liaj ua teb, los lub neej yeej tseem txom nyem nrhiav hnub noj dhau hnub xwb. Nyob rau lub xyoo ntawd Muaj Koob thiab Muaj Koob pog kuj mus luaj tau ib daim teb nyob puag pem ib nta roob. Nkawd muab teb luaj tag, tos qhuav mam li sua hlawv lawm xwb. Ces Muaj Koob pog kuj hais rau Muaj Koob tias, Me tub Muaj Koob, wb twb muab teb luaj tag lawm ces wb rov mus nram zog. Thaum twg teb qhuav nkig zoo hlawv wb mam rov tuaj sua hlawv. Muaj Koob kuj teb rau Muaj Koob pog tias, Ua li os pog. Ces nkawd ob pog tub thiaj rov los tsev. Nyob nyob muaj ib hnub Muaj Koob xav xav, Muaj Koob txawm hais rau Muaj Koob pog tias, Pog, liaj teb los wb twb muab ua tag lawm ces cia koj nyob zov tsev es kuv mus nuv ntseg li ob peb hnub, seb ho puas tau tug puav ntses los rau wb noj, thiab ho puas tau tug puav coj los mus muag rau neeg zej zos, saib ho puas tau txheeb puav nyiaj coj los mus yuav mov rau wb noj. Muaj Koob pog kuj teb rau Muaj Koob tias, Ua li os me tub, liaj teb los wb twb muab ua tag lawm ces koj yuav mus los koj mus koj, es mus no ces ua zoo saib nawb. Ces Muaj Koob thiaj li npaj zoj zeeg, muab Koob li khoom thiab nqa hlo nws tus pas nuv ntseg, ces Muaj Koob txawm tawm mus lawm. Mus thiab mus, Muaj Koob txawm mus txog rau ib tug deb kuj nyob tsis deb ntawm lawv zog xwb. Txoj kev muaj mob muaj nkeeg yog hais tias raug kiag rau koj tus kheej lawm ces koj thiaj li paub thiab nkag siab tau hais tias nws txom nyem thiab nyuaj npaum li cas rau koj. Kuv tus kheej kiag yog ib tug uas yav tag los thaum kuv tseem muaj lub zog khov kho ces tsis nco qab saib xyuas tus kheej, tsis nco qab ceev faj hais tias tsam ib hnub twg yus ho muaj mob li, rau rau siab caum yus lub hom phiaj, rau rau siab caum yus tus npau suav mus rau yav tom ntej xwb. Ces tog kuv nco ces kuv tau muaj tus kab mob rau ntawm kuv ob txhais ko taw uas peb Hmoob hais tias mob tuag tes tuag taw los yog hais tias caws tes caws taw ntawd ua rau yeem hnub yeem mob loj tuaj. Yeem hnub ua rau kuv ob txhais ko taw nws yeem qhuav yeem me yeem caws tuaj ces kuv cia li mus tsis tau kev lawm. Thaum twb zoo li no kuv mam li nco qab los pab thiab cawm kuv tus kheej, mam li nco qab los hlub los kho yus tus kheej. Ces thaum no nws tus mob loj dhau lawm ces kuv cawm npaum li cas los nws cawm tsis tau. Ces kuv ua rau muaj qee lub sij hawm kuv twb tu siab thiab qaug zog rau kuv tus kheej hais tias sim neej no yus nyuam qhuav muaj npaum li no xyoo xwb es yus lub neej txawm yuav xaus li no los li cas. Tab sis muab xav mus xav los kuj ho rov qab cia siab dua tuaj, rov qab pib lub zog dua mus, rov qab xav dua, cia siab dua hais tias yuav tsum muaj ib txoj hauv kev los pab thiab cawm tau rau yus. Ces cia siab tag rov qab cia siab dua, nrhiav txoj hauv kev no tag rov qab nrhiav txoj hauv kev dua, nrhiav txhua txhua txoj hauv kev kuv peem lwj peem liam rau kuv tus kheej tau li peb lub xyoos no, txog kiag rau thaum lub 8 hli ces kuv thiaj li los paub tau tus kuab tshuaj no. Thaum kuv los paub tau tus kuab tshuaj no kuv thiaj yuav tau nws los siv, siv ces nws cia li pab tau kuv tus kheej zuj zus mus. Kuv mob ntev dhau lawm ces kuv nyuam qhuav siv ces tus tshuaj ntaus tsis yeej kuv tus mob los kuv yeej ua siab ntev siab ntev siab ntev siv mus siv mus kuv siv tau li ob lub hlis nkaus ces kuv thiaj hnov tau tias nws pab tau rau kuv muaj zog zuj zus tuaj, kuv tus mob nws zoo zuj zus tuaj lawm. Ces kuv tus kuab tshuaj no nws yog tus uas los pab cawm tau kuv. Tus kuab tshuaj no nws yog ib tug kuab tshuaj hais tias nws pab thiab cawm tau txhua yam tib neeg, txhua txhua yam mob na, yog txawm koj yuav mob loj mob me, mob siab mob ntsws, mob ntsws qhuav, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob tsev tub, mob ung thư, mob tuag teg tuag taw, mob ko taw vwm, mob tsom muaj pob zeb tsib, muaj pob zeb txhua txhua yam kab mob nyob rau hauv koj lub cev, yog koj tsub siab ntev los siv tus kuab tshuaj no lawm, nws yeej yuav pab tau rau koj tag nrho vim tias tus kuab tshuaj no nws yog tshuaj ntsuab los ua xwb ces nws yuav siv tsis tau zoo sai sai, tab sis koj tsub siab ntev siv hnub siv hli mus lub sij hawm yuav qhia tau rau koj hais tias nws yuav pab tau rau koj txhua yam. Tam sim no ces kuj tuam txhab ho muaj tus tshuaj no los pab, no yog tus tshuaj tawm tshiab nws ho los pab thiab txhawb rau tus no thiab ces yog koj siv tau ob tug li no ua ke ces tus tshuaj tseem yuav muaj zog tshaj thiab tseem yuav zoo sai tshaj thiab. Vim li ntawd yog hais tias koj yog ib tug tib neeg tias muaj mob muaj nkeeg li cas los txhob ua siab deb, kav tsij qhib siab los mus nrog kuv siv tus kuab tshuaj no, kuv ntseeg tias pab tau kuv yuav pab tau rau koj. Ntawm no kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv nyob rau Dim Npias. Yog hais tias koj xav tau thiab kav tsij hu rau kuv xov tooj Facebook kuv tso ntawm no na.